N'hallan ket padout e mod-se ken gant hoc'h honeriachoù. Gwelloc'h 'vije din lakaat ur panell. Hmm, krevet oc'h. Skarzhit kuit. Dre an nec'h eo. Hopala, alato pebezh komzoù. C'hwi, ur vaouez ken brav koulskoude. Me eo Jacques de Pinvidic, ofiser ar rezerv. Komander kelc'h ar peulvan gwenn evit ho servij. Ha klevet ho peus? Krevet oc'h. Skarzhit kuit. Oh. Dre an nec'h eo. Anavezout a ran ac'hanoc'h, Nicole Collic, ar vuntrerez. Ampouzonet ho peus va zad, Georges de Pinvidic. Soñj ho peus? Ma zammig aotrou, chomit sioul 'ta, mar plij. War a seblant n'ho peus ket komprenet eo ar krevet. Oh eo marv on. Met c'hwi zo ivez. Re vat eo ouzon. Sabrennet oa bet ar champagn ganeomp er gear ken laouen ma oamp. C'hwi eo poalc'het ac'hanon e koadig Trangouli? N'eo ket me oa. Met me oar gant piv oa graet an taol. Ha gant piv? Gant ar jeneral a gendarmerie? Er mignon da va zad. Lec'h 'mañ. Aze oa ur garabinenn evit chaseal bleizi gantan en e zourn. Oh, mat-kenañ evit ar vleizez ivez, dispar. Piv oa? Ar chaseour. Me oa o pourmen, graet en doa sin din da reiñ peoc'h. Diskouez a reas din daou zen o tremen un tammig pelloc'h. Lakaat a reas e viz meud da ruzañ e c'houzoug ha emañ komprenet diouzhtu. Emañ o chaseal tud ha gwelet 'boa pep tra. Bout e chomez, hein, serret e beg da c'hast. Serr da doull, te. Keit ha m'emaout o langachiñ ac'hanon eo krog da gorf da freinañ. Flaer zo gantañ dija. Oh ya, ar vleizez a zan, ar c'horf marv eus a-bell, an holl en goar. Ha neuze, tapet out bet e-kreiz da galon. Prop ha kempenn. Miche gouiet, Alan nije lac'het ac'hanoc'h te ha da re. Hag ar jeneral a gendarmerie. Plec'h 'mañ bremañ, hein? C'hoant en em veñjiñ, un tammig diwezhat eo, n'eo ket? Ankounac'haet out bet buan gant an holl. Gast a salopenn. Setu, emichañs em eus gellet dirastiñ dit da zervezh. Ankou! Aotrou Ankou!